Социальнай хайысхалаах бырайыак дьон олоҕун тупсарарга биир саамай көдьүүстээх ньыма. Көхтөөх дьон бэйэтэ идиэйэтин толкуйдаан олоххо киллэрэр. Онон гражданскай уопсастыбаны сайыннарыыга граннар төһүү күүс буолаллар. Таатта улууһугар бэйэ бырайыагынан үлүһүйэр дьону кытта биир идэлээхпит Вера Матвеева көрүстэ. Улуус киинигэр толору хааччыллыылаах аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир суунар сири тутуу предприниматель Снежана Варламова үс сыл иитиэхтээбит ыра санаата этэ. 2019 сыллаахха ыччат министерствотын гранын сүүйэн үлэҕэ киллэрбитэ номнуо бэһис сылыгар барда. Хара маныгыттан, конечно, любой проект софинансирование баар буолуохтаах сөп. Бастакы сылларбар, конечно, софинансированием да суох этэ. Ол иһин мин үһүс сылбар ылбыппар, наоборот, астыммытым. Потому что мен бу ылбатах сылларбар именно бэйэм тугум хуоҕу диэн киһи бээтир оценка оҥорор, проегын төссө тупсарыахтаах. Сатабыл оҕо эбии үөрэхтээһинин киинэ өрүү сонун хайысхалары тобулар. Улуу Кыайыы 80 сылын көрсө саҥа бырайыагы олоххо киллэрэр сыалтан Кыайыы сэргэлэрэ үлэлэринэн граҥҥа кыттыбыттар. Бу күннэргэ түбүктээх үлэ түмүгэ үтүө сонуну аҕалбыт. Тоҕо биһи манныкка кыттыһабытый диэ. Биһиэхэ оттон бу бюджет тэрилтэтэ буоларбыт быһыытынан биһиэхэ ханнык даҕаны били ыстатыйанан улахан үп-харчы олох көрүллүбэт. Ол иһин дьэ биһиги холобур улахан туох эрэ атын интэриэһинэй тэрээһиннэри ыытаары гыннахпытына, тугу эрэ оҥороору гыннахпытына хайаатар даҕаны граҥҥа кыттыһар ордук эбит диэн. Граннар бу ыйтан бу ыйга саҕаланар игин диэтэхтэринэ дьэ биһиги сүбэлэһэммит, проблема таһаарынан бараммыт дьэ итинник граннарга киирсэргэ дьаһананабыт. Граҥҥа сайаапканы хайдах быһыылаахтык биэрииттэн уонна бырайыагы сөпкө ырытан оҥорортон саҕалаан, олоххо хайдах киллэриэххэ сөбүй? Отчуот оҥоһулларыгар ирдэнэр докумуоннарга тиийэ ымпыктаан-чымпыктаан, нэһилиэнньэ көхтөөх араҥатыгар уонна уопсастыбаннай түмсүүлэргэ көмө, тирэх буолар соруктаах ресурснай киин семинарыгар билистилэр. Грант проегын идеята төһөнөн дириҥ даҕаны дьоҥҥо суолталаах наадалаах даҕаны оччонон биһиги биир интэриэстээхпитин уонна бу кыһалҕа тула баар толкуйдуур дьону түмэ тардаммыт сүрдээх этэргэ диэри көхтөөх хамаандаҕа кубулуйаммыт элбэх кыһалҕаны быһаарыахпытын уонна дьон туһугар үтүө хамнаныылары оҥоруохпутун сөп. Дьоҥҥо туһалаах, наадалаах, кыра уонна улахан бырайыактары олоххо киллэриигэ гражданскай уопсастыба күүһүн көрдөрдө. Норуот толкуйдуу сылдьар хайысхатын, иитиэхтии сылдьар санаатын былаас таба тайанара, үтүө санаа күүдьүйэригэр, олоххо ыпсарыгар дьоһун хардыы. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.